Kuchepetsa chiopsezo cha kusefukira kwa madzi. Ndakatulo yolembedwa ndi Mngoli. Kuchokera pachiyambi, miyoyo yathu inakhazikika pamalo ano. Minda yathu ili pano, mizu yathu, makolo athu, mbiri yathu. Zona tiloyo kusefukira kwa madzi kutilande zonsezi. Anthu osiyanasiyana anabwera kuganiza adziwa zonse. Pansi pa thambo ili ndiye pali moyo wathu wonse. Nthaka ino ndiye moyo wathu kumene, moyo wanga. Kufuna malo okhala ndiso olima nkomwe kutikhalitsa pano. Kusamukira kwina kosadziwika tisayese dala kuchita. Awa ndi malo omwe timapezera chakudya, singangowasiya. Tikafikira kuti chanzeru nkukhala pano pomwe takulira, tazika mizu. Izi ndizo makolo anga akukhulupirira. Koma chonde imvani mbali yanga. Ndimasowa mtendere kugwiritsa ntchito kalasi ngati nyumba. Kuona anzanga kumvetsera mikangano ya makolo anga. Kumva nkhani zakugwiriridwa, kuphinjika mganizo. Zonsezi zimandiyesa nkhawa moyo wanga. Koma achikulire akuti ndi bwinobe tikhalepo mpano. Tsono chonde tiye tidzale ndi kusamalira mitengo. Tikhale otetezeka nyumba ngakhale mu nyengo ya mvula. Tikonze ndondomeko yothawira chire, kusefukira kwa madzi kusanadze. Tikhale ndi chola, tiyike motakatuni tofunikira pa ulendo wa dzidzidzi. Titeteze ana ndi amayi mu nyengo yosefukira kwa madzi. Ndionetseni chikondi chanu pa nkhawa zanga, pakusanyozera kuchenjeza kwa odziwa za nyengo kuti tikonzeke. Tikhonza kusamuka malo ano, ngozi ikatha nkuzabwereranso. Potero tizapewa ngozizi ndi kusungabe mbiri yathu, mizu yathu. Kusefukira kwa madzi kwatilanda zambiri anthuni. Lero tigwirane manja ndi kugonjetsa mavuto akudza ndi kusefukira kwa madzi.